Zehón zaibói ruza, Allar aciki bondá ól hañdibo musolman boci boci. Allaye bosór faiyí de Romzan, añí edde bosór faiyúm de geranti nái. Hoto manúice Romzan no fadde musolman. Edde ami Romzan fai, obehéla no goríba, gúmot no tákiba. E Romzan Córifot ki buziba? اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Duniyadari saibólla no ma, saiba tobe Allattú beci e dua foriba. Allah, tui añáre ancto jannator bacinda banai de, sattán jahannamottún añár namman haçi de, subhanallah. Beci beci لا إله إلا الله محمد رسول الله. Íba forot tákiba hámeca. Kuran Córif foitto mone no hoór, oran goran netto zoban dito forot tákiba. La ilaha illallah forile kiyamotor maçot tui ek nambár están odikar goríba, alhamdulillah. Uggúa forikká, cót cót maiyafua forikká de, fua forikká de, nambár uggúa bec faile ek nambár ói zagói. Zikir goríya banda kiyamotor maçot ek nambár están odikar goríba, alhamdulillah. Monot tákibi incállah. E Romzan Córifot ar duiyán ham goríba, gufone, gufone, kiyé goríba de? Manúic uggúa fotibeci gorib manúic. Gusto di bát hái no farer, bála dhoór mas di bát hái no farer, fuañitta uaicca faní hái ruza táke. Toi tuñí zodi Romzan Córifot ibáre zodi nizamoti kiyé no zane fana tolló, ó boinai, tuáñre Romzan Córifor moidde bála masor torhari di hána hábaiyum, honikore no hoiba, Allar loi sutti goijjó, tuñí ibár loi sutti goijjó. Ó musolman, kiyamotor maçot duniyait táite tor ruza ibá Allar arcot agottú zai dakka maribo, subhanallah. E musolman, Romzan Córifot ó banda tuáñttún fucák, dami fucák añí foijjí, ar uggúa gorib maincé fori no farer, ibáre foraiyó diyanor harone Allah pake tor ruza ibá age kobul goríba, alhamdulillah. Tobe fúñça no diba, maincóre no buzaiba. Allah pake sodkai nazator usila Allah tore diba, alhamdulillah. Monot tákibo né incállah? Allah toufik dan gorouk, amin. Ruza raikkí mone hoódde gúm zaibo illa. Ki songe bo boyan diddai. Mone hoódde iftari goijjí, gúm zaitam. Allah dhak mare de, ó banda, hobordar, foroz zodi adai no goros de ói, e bandai tore bandar doftorottu nam haçi diyum. Ó musolman, icár nomaz fori gúm giyí. Rosule forman, mone hoódde sunnot no foritam. Nobiye Modinattu dhak mare de, ummot ól, hobordar, hobordar, rohomotor mac ainní de añí tuáñralla. Añí nobir sunnot zodi batil goros de ói, añí nobi ummotor doftorottu nam haçi diyum, subhanallah. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. E Kuran Córif Romzan macot nazil óiye de añí Rosulor uore. Yíanolla bóli tarabir namaz añáttun foroz óiye, tuáñrattun sunnote muakkad óiye. Zodi tarabir namaz 10 niyot 20 rakat batil goros, añí añár ruza sompurno Allah kobul no goríba, alhamdulillah. E mato na, ruza ki no goríba? Tarabir namaz no foille ruza ki no goríba? No mate. Accá, ruza keén goille kobul óibo fúno? No óibo de. Hodún maiyafuain beci sur asé. No mate. Asé. Sura maiyafuain hodún asé, zamaiyó sur. Manúic ore mosjidot namaz foitto giyé, zamaire hoódde fuañitta de ruza dóra foribo, zai ekkán loi zai dui kúm maille dhoór dhoór zafani mas uçí aái zaibi. Ín zodi fúna gorí hái, ruza óibo né? Sudor thiañ loiyóre ruza dóijjos ham no óibo. Sura zinis háiyore ruza dóijjos ham no óibo. E musolman, endikka ruza Allar adalotot dorhar nái, nauzubillah. Allar hañsé ki nái? Dorhar nái. Ehón Kuran Córif fora foribo, monot rakíba. E rohomotor mac faiyóre musolman arekkán hotá, cámir loi torko no goríba, cámir monot hoctho no diba, óuror seba goríba, maa bafor dua loiba. Ze buzze ende maa bafor dua loi faribo, Allah pake tare córnor matar moidde taj foraibo, subhanallah. Duniyait oli banai dibo, moronor for Allah olir katarot tiya goraibo. Maa bafor dua Allar adalotot beci kobul ói, óuror itaile dua loiba. E musolman, cámi ólor dua loiba. Nekkar cámire hoctho dile Allar jannator hur óle tuáñre obicap dibo. Hára hára mori zaiba goi bou ókkol. Zamaire beci lanot goille, hoctho dile, eilla bouaintu biyaram óiyore hára mara zaibo, nauzubillah. Cámi óiye de bot gas, añár óiye de dheila. Ze maiyafua boro góror bol daháiyore cámire nise felaito zaibo, e górot Allar rohomot zaibo, nauzubillah. Zamai ki? Bot gas, zamai ki? Bot gas, añár óiye de dheila. Dheila óiyore ki añár attótor hotá hoitam? No mate. E musolman, órorir musolman ma bafore hábaibolla cámi ediggín hoctho no gore. E bouwor mukkán for goríbolla cámi rait din hoctho gore. Eilla cámir dua dile faribo, Allar bestor dolilor jannator hagos tar átot ai zaibo. Subhanallah. Allah biyaram ceba gorouk, salam goriba cámire, Allah toufik dan gorouk, amin. Monot rakíba incállah. Incállah. Ar zar zobane gail dibo, zobanottún íte moutor thaimot kolma fori no faribo, nauzubillah. Gibot goribo de ítattú kolma no óibo, duniyar hotá hoibo de ítattú kolma no óibo, nauzubillah. Monot rakíba, sada golosot faní táile hait goille sada faní bair ói, modu táile modu bair ói, uzat táile oh ah bair ói. Toi La ilaha illallah zikir kolma tákile, inna lillah, subhanallah, alhamdulillah, iín bair ói. Ze maincé hámica zikir gore, tar hárt biyaram bála ói zaiboi. 360 zurar moiddé Allah especial bol dibo, alhamdulillah. To añár hotár moiddé hono kiyottú zodi hoctho lagile maf gorí diben, alhamdulillah. Ki hoó? Ar zar górot TV tákibo, ítar murobbittú matá hábani óibo. Ín aññí no, Kuran hádisot dahái diyé. Ki óibo? To murobbi ki goijjé? Aññí to yián sinta gorí. Allah, fúnon, ói zak, ín bout hotá ar huá no foré. Musolman uggúa zodi, e górot uggúa manúic zodi ziyól hánar asami ói, maincóttu riport loibo de, fólanar fuawa ziyólor asami náki na. To baáror fulicoré zodi maincé hoibo de, ítara fua beci bála, fañs ottó nomás forite no kessú. 1000 zone zodi át tula riport dile íte hoibo de no ki, bála manúic riport dibo fulicoré, ére zaiyóre foóñsai dibo, no mator koi ne no? Manúic uggúa mori zaile sairó mikká to bil bilaibo berestó laiyóre. TV zodi kunor mazé dekíle óiye, ibá Rosulor ummot no buli dolilor hagosot haçi di, tohón tui musolman muke dabi goijjíle ham no óibo. Feresta riport dibo de ibá musolman no. Zodi tuáñr górot miswak tozebot táke de ói, sunnoti zama asé, Rosulor sunnot mozin soilló, Allar ibadot goijjó, Allah pakor feresta ókkole dolil dibo de, bismillahi wa ala millati rasulillahi. Ibár zibon nobir sunnotor uore solaiye, subhanallah. Besto zai fariba. Alhamdulillah. Ar mukkán abar dekí no dekí en hoiyóre hañde. Biswo zehón zaiboi ruza, Allar aciki bondol hañdibo musolman boci boci. Allaye bosór faiyé Romzan, aññí edde bosór faiyum de geranti nai. Hoto manúice Romzan no fadde musolman. Edde ami Romzan fai, obehela no goriba, gumot no tákiba. E Romzan corifot ki buziba? Allahumma inna nas'alukal jannata wa na'uzu bika minan nar. Duniyadari saibolla no ma, saiba tobe Allattú beci e dua foriba.